bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei byjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dowch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am drysor gewn ni. Wyt ti'n cofio Llew? Miaw, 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 miaw. Roedd Cyw a'i ffrindiau yn chwarae yn yr ardd, ac roedd Llew yn brysur gyda theclyn chwilio am fetel. Rhywbeth tebyg i Hoover ydy teclyn chwilio am fetel, a bob tro mae'n dod o hyd i fetel bydd o'n gwneud sŵn fel hyn. Bip bip, bip bip, bip bip. Roedd Llew wrthi'n chwilio yng nghornel yr ardd ac am hir, doedd dim smic yn dod o'r teclyn. Yna. Dwi 'di dod o hyd i fetel! medde Llew. Plygodd lawr i godi'r metel o'r ddaear. Rhywbeth bach ydi o. Trysor! medde Llew. Ga i weld? medde Deryn, gan estyn hances i lanhau'r darn metel. Trysor? medde Plwmp. Wff, hen hoelen ydi honna. Rhowch hi yn y bin, medde Deryn, rhag ofn i rywun sefyll arni a chael dolur. Yn sydyn, dechreuodd y teclyn neud sŵn eto. Bobol bach, medda Bolgi, mae mwy o drysor yma. Well i ni helpu. Ath Bolgi a Triog i dyrchu nes bod twll mawr yng nghornel yr ardd a thomen fawr o bridd yn ymyl. Mae yna drysor go iawn yn y twll 'ma, medda Bolgi. Wir i chi! O'r diwedd, dath Triog o'r twll gyda bag pinc. Rhoddodd Llew y teclyn chwilio am fetel wrth ymyl y bag ac fe ddechreuodd y teclyn wneud sŵn mawr. Mae trysor mewn yn hwn, ffrindie, medde Llew. Yn ofalus, agorodd Llew y bag pinc, a disgynnodd darne o arian allan ohono. Waw! Arian! Trysor! Roedd yna lawer o ddarnau arian, rhai yn fach a rhai yn fawr. Edrychodd pawb arnyn nhw'n syn. Allan ni fynd ar wyliau efo'r holl arian 'ma, medda Plwmp. Neu gael parti mawr, medde Llew. Roedd Cyw yn eistedd ar y gwair yn cyfri'r darnau arian. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech. Yna, dath Jangle o rhywle. Be 'dach chi'n neud? gofynnodd Jangle. Edrych, 'da ni 'di dod o hyd i drysor, medde Triog. Llew ddath o hyd iddo fo, gyda'i declyn chwilio am fetel. Ond, ond, medda Jangle, gan edrach ar y pentwr arian, ond, ond be, Jangle? Dechreuodd Jangle chwerthin. Nid arian go iawn 'di hwnne. Arian esgus 'di o. A fy mag i ydi'r un pinc 'na. Pan oeddan ni'n chwarae siop, gofynnodd Plwmp wrtha i i gadw'r arian mewn lle diogel. Felly, Nes i gladdu'r bag mewn twll yn yr ardd. Oh. Roedd pawb yn drist ac yn llawn siom. Dim trysor oedd o wedi'r cwbl. Triodd Jangle godi calon pawb. Oes rhywun isio chwarae siop? Mae'n lot o hwyl. Cytunodd pawb, achos roedd chwarae siop yn hwyl. A be bynnag, roedd pawb 'di hen flino ar sŵn bîp-bîp y teclyn chwilio am fetel. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw. Hwyl fawr bawb.